ka iukoh abée. Nyan peue nyan, batoh keujadian nyan, batoh awai phon soe mulai nyan. Peue na masa geutanyoe lam Islam, pokok jih hana tatupat, ka ipeugét lé gob, jak kheun boh nan, video nyan pat toh dasar. Lam kitab toh meurumpok. Na meurumpok keu umat? Nan tanyong-tanyong lé droeneuh. Miseue na caba abah, beumucab cit abah nyan. Hanjeuet meunan-meunan, hanjeuet teurimong-teurimong beureh mantong. Oh, watée peue barang sapeue nyang meukuku lam pikeran teuh jahan hana paih tatanyong laju jih. Ya, peue arti roh video nyan? Ya, video nyan salah lôn pun. Abah hantom that taingat, peugah han ingat that. Hantom taingat, han ingat that ini. Nyan hana peue bahasa, bahasa Inggréh pih kon, bahasa Peurancih pih kon. Oh, bahasa Beulanda kah dia itu, hana tateupeue. Soe pencetus phon nyan, hana tateupeue soe peugah. Pokok jih bandum ban ka nampak di teungoh-teungoh geutanyoe memang ka lagée nyan. Walau demikian, mereka-mereka kaum mak dibudidayakan ata nyan dipeugét ulang tahun nyan keupada aneuk miet, iyup trompet, diseuôt lom kupiah keurucut, kupiah keurucut peue nyan, pat toh dasar pih hana tateupat ka ipeugét lagée nyan. Nyang namun, kok meriah tapeugét acara, kadang-kadang na tasie kaméng, tasie domba-domba. Padum habéh beulanja, kadang troh meulimong juta. Tapi watée trok bak peurayaan Maulud Nabi ka cok geutanyoe. Padahai nyang peureulée that-that adalah untuk takeunang lahé Nabi. Oh, watée ka takeunang lahé Nabi, untuk geupeugah yaitu seujarah-seujarah Nabi, tapeugét acara-acara khauri. Ha, taundang aneuk-aneuk yatim meupadum droe, tameuseudeukah keupada fakir miskin nyang na pahala. Sabab kaum mak, adak peue barang kapeue neueu mantong, óh watée ureuëng tayue jak u rumoh tayue meudoá. Tayue meudoá ureuëng u rumoh kan padum kreh sagai kulhu geubaca. Paleng-paleng le kon daerah 21 goe, nyan paleng le that. Kadang-kadang cit dua 18 goe teungoh sagai ka geupiôh. Nyan sagai hai teungku neujak u rumoh, tapeugét acara meudoá bacut keu arwah. Göt, pajan, malam lusa, malam Rabu. Ka tajak lé geutanyoe, tapi trok keudeh na geuyue meudoá mantong? Hana. Hana geuyue meudoá mantong, pasti geudang ié, geubi kué. Watée ka lheueh nyan ka tameudoá, lheueh tameudoá, ka geubi khauri, ka geubi bu. Lheueh geubi bu, ka lheueh tageurob-geurob inan na peudong goe, ka lheueh tapéh-péh pruet, ka geupeureugang lé tabong. Na geuyue ata nyan? Nyan kheueh tanda menghormati keupada jamé. Ka geumeudoá keupada ureuëng chik geutanyoe, ka tayue meudoá keupada mangat jroh keuhidupan geutanyoe dalam donya nyoe, ka geubi khauri. Meunan lah geutanyoe tameuseulaweuet keupada Rasulullah, apalagi hikmah jih cukôp rayeuk. Nyang keuh lagée bunoe taceurita, na saboh teuk hadis, apabila sidroe ureuëng tuwoe meuseulaweuet keupada Nabi, nyan akan tuwoe di jalan untuk tamong syeuruga, hai tuwoe tamong syeuruga. Amai jeuet beu raya. Geutanyoe puasa Senin Keumih sabe na, puasa, walau takheun puasa wajéb sabe na. Tapi gohlom teuntée akan trok ikeue Allah Subhanahu wa Taala. Tameuseudeukah pih cukôp raya-raya, gohlom teuntée trok di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Akan teutapi, sigoe dua goe tabaca seulaweuet keupada Rasulullah, pasti akan trok. Kiban han geupeutrok lé droeneuh. Adak cit nyan pot untuk lé geutanyoe makam tameudoá keupada Allah Subhanahu wa Taala. Hana deungoe lé goe. Hanya, ék ka deungoe mantong. Nyoe gohlom nyoe mantong mukadimah nyoe. Trép mantong piôh nyoe. Ha, ka uji nyoe mantong bakso. Trép mantong piôh, ék ka deungoe mantong. Ha. Jadi, peue lôn peugah meuko? Ya. Sehingga deungon tameuseulaweuet keupada Rasulullah, ka tuho tamong jalan u syeuruga, geupeuleumah lé Allah. Lewat peue geupeuleumah? Lewat syafaat daripada Nabi. Sebab singoh lé geutanyoe han mungken han talakée peurtolongan daripada Allah. Watée talakée peurtolongan bak Allah, geupeutunyoklah keupada Nabi tukang tulông. Ya. Han sép amalan geutanyoe lam donya nyoe, pane sép droeneuh. Buklam bak lheueh taseumayang suboh, bunoe suboh bak lheueh taseumayang, nyan luhô lom ka lheueh. Asa ka lheueh takeureuja, mugreb kiban lheueh, insya lom sak nyoe. Pasti lé geutanyoe na tajak meu'èn ilèe ban saboh nyan. Tajak duek ngon rakan dan meupeugah-peugah haba dan meuproh-proh hai. Dalam dan meupeugah-peugah haba dan meuproh-proh hai, pasti na haba tanyoe nyang keuliru, na salah. Bak-bak duek tapeugah haba ka lheueh tapoh bak rhueng. Kadang-kadang deungon tapoh bak rhueng ka beungéh. Kadang-kadang watèe tapeugah haba ka leupah watèe takheun barang kapeue, ka timbul desya. Watèe timbul desya, teusinggunglah ureueng nyang tanyoe peugah haba nyan. Ék na pahala seumayang teuh? Ék na pahala seumayang teuh? Bak lôn rasa hana lé. Pakon? Karena pahala na, i watèe nyan ka tapeubuet desya, geutôb. Pahala seumayang ka na, ulôn nyan pahala peubuet desya ka na. Pat geupeuduek pahala nyan? Di watèe pahala seumayang, di watèe ubena bandum pahala keubaikan, geupeudueklah pahala daripada keuburukan geutanyoe. Geutôb lé Allah Subhanahu wa Taala. Na deuh lom pahala keubaikan? Hana. Hana deuh lé pahala keubaikan, ka jitôb lé pahala keuburukan. Singoh tapeubuet lom ibadat keupada Allah. Tapeubuet laju-laju lagèe nyang ka geuyue lé Allah, ulôn nyan tapeubuet lom, yaitu nyang jeuet keu meudesya keupada Allah. Hana deuh lé lom pahala keubaikan, ka deuh lom pahala keuburukan. Tiep-tiep uroe lagèe nyan, umat. Tiep-tiep uroe lagèe nyan. Makanya peureulèe that-that geutanyoe keupada syafaah Rasulullah. Han sép ibadat nyang tapeubuet nyoe. Óh watèe takira-kira hana mupat pih lom, óh watèe tabandeng deungon ibadat-ibadat ureueng awai. Geupeugah dalam saboh seujarah, di antara sahabat-sahabat Nabi nyang utama, itulah Abu Bakar. Abu Bakar, watèe tabandengkan iman Abu Bakar ngon iman-iman ureueng laén, mantong le that iman Abu Bakar. Mantong le that lom pahala keubaikan Abu Bakar. Hana mupat pih geutanyoe. Nyan keuh nyan keuh peureulèe geutanyoe untuk syafaah Rasulullah. Maka nyan tapeugötlah peurayaan Maulid dan meuseulaweuet, meuceugot keupada kisah-kisah keulahirannya. Nyan, Nabi Muhammad keuh watèe lahé geuh, seunang bandum makhluk lam donya. Eungkôt-eungkôt mandum seunang. Angén-angén jipôt gohlom peureunah ipôt lagèe nyan lagak jipôt angén. Kiban lagak jipôt angén? Hana tajam that, hana malèk. Biasa mantong jipôt angén. Hana karu-karu. Atra jih nyang modern angén, angén karu, keunan? Óh watèe jipôt angén keunong bak trieng. Óh watèe keunong bak trieng, bak trieng nyan kram krung krep krop pram pum bum ka leupah. Nyan saboh bu angén. Tapi óh watèe lahé Rasulullah jipôt angén keu mak, lupie keudeh troh lam kuleue. Óh watèe tateunyong-teunyong, gohlom peureunah na angén lagèe nyoe miseue. Gohlom peureunah na angén lagèe nyoe nyang ban lupie. Kon lupie woe keu sijuek, nyan pih ka laén lom. Kon woe keu sijuek, pokok jih lupie lah seudeurhana, seudang-seudang saja. Nyan bak watèe lahé Rasulullah. Óh lheueh nyan, binatang-binatang nyang le pun nibak uroe lahé Rasulullah hana mupake nibak uroe nyan. Meunyoe beurokon, ubena binatang-binatang nyang leumoh, binatang nyang talo lam kawan, óh watèe meureumpok ngon rimueng, ru lé teurajang. Óh meureumpok ngon singa, ru lé teurajang. Pakon? Kareuna hana keubaikan, kareuna hana keudamaian, hana nyaman jih. Tapi beugitu uroe lahé Rasulullah, mandum binatang akur. Kaméng teukeudi takheun watèe meureumpok deungon rimueng, nyoe keuh barô leupah lôn prong. Nyoe keuh nyoe barô leupah lôn piôh, hana barô kheun ka lheueh lé kah ram. Han sép tanoh lôn plueng nyang ba ikheun lé kaméng. Ikheun lé rimueng. Ah, teunang, teunang. Hai peue teunang lom, teunang. Uroe nyoe kon uroe lahé Rasulullah, uroe lahé Nabi teuh. Berarti Nabi nyan adalah rahmatan lil alamin. Jeuet keu rahmat keupada seuluruh alam. Mulai daripada geutanyoe alam binatang, ulée nyan alam jin, teumasok manusia, meureumpok rahmatan lil alamin daripada Rasul, atau daripada awak lahé Rasul. Nyan keuh bak uroe nyoe, nyang keu nyan biasa jih kan. Nyoe hana karu-karu ureueng ka preh uroe teuk. Ya, preh uroe teuk watèe lheueh padum uroe geulahé Nabi, hana teumé dong lé kaméng lam ukeue. Lheueh nyan keulinci-keulinci, watèe meurumpok lam rimueng, hai teumé dong. Lheueh nyan na meurumpok kuasa lom binatang lagèe umpama landak. Landak-landak pih aplueng. Sabab hana lé masa keudamaian, ka abéh. Pajan sagai masa keudamaian? Watèe uroe lahé Rasulullah, lahé Rasulullah umat.